Kanti ke mbukeli sothulela umnqwazi kwigqala uMpondo Zihlanjiwe Mfondini kufundo lwendaba zesiXhosa pha kumhlobo wenene. Wafika ke ufikile kumazwe omoya okanye kumazwe omoya kwabalubisi lwenkomo kwancamlisa inqaka kubantwana bomgquba. Ewe kakade intsengwanekazi yantyontyelwa kwaXhosa. Wayethatha ke usiba nephepha atsho embokweni athi zakhala intsimbi xabisa ixesha ukuze nexesha lixabise. Walikahla kholokonkqo enqayini. Sithetha apha mbukeli ngegorha elingenabatha unqondo nengqiqo egqibeleyo. Bambi ke bamazi ngoBrafix kwabanye ke nguTurbo Charge. Sivumeleni ke bantwana bahle samkele uKwayi, uNgconde, uTogu, uChiwo, uKhawuta, uGcaleka, uNgconde neentshaba. Umazondwa zintshaba isihlobo sikaZantsolo. Yena kaloku utata ufikile Lubisi. Ngconde, tata ufikile kuluvuyo nochulumanci into yokubana sikubone apha eSABC lihaye. Khulula ibhatyi unyenyisa umbhinqo wamkelekile. Unjani ngale ntsasa? Kuvuya mna Kholosa, kuvuya mna Kholi, kangubani ibhatyi sendiyityedile. Hey. Njengoba usithi kwakusithiwa ndinguTurbo Charge, ndandisengumfana ngoko. Hayi ngoku ndiyadodoba qha. Ndiyaqwebisa. Hayi ndibona londo nami enye into kaloku nababukeli bethu bebesithi hayi inoba kuyovela ixheko hayi noko ufine. Tata abanye babantu bathi hey hayi inoba wabeka umboko selusezweni lomoya ngoku awusekho nokuphila apha emhlabeni kodwa usaphila nguwe lo ngumqabaqaba igqabi levinika. Ndiyafuna uqonda into yokubana xa uzawungena kumazo moya kumhlobo wenene ndifuna nje usibuyisela phaa emva into yokubana yintoni eyathi yakukhuthaza. Into yandikhuthaza uba ndileqe la mazwe omoya ndisemtsha ndisengutishara yayikukumamela abasasazi abadala iinto zothuswa odambile oLouis Maholwana. Uthi bumamele iinkqubo zabo nooMaurice Qalase uqonda uba unomnqweno uba hey nam ndingakhe ndiyokungenelela pha. Kangangoba ndanditsalwe ngabo azange ndibe mde ebutitshaleni. I only taught that teacher nje inyanga ezintandathu. Ndawungena ke nge-1st kaMeyi ngo-1972. Athi kaMangesi the rest is history. Ngela xesha tata ufikile kwakungekho ubuxhakaxhaka bemihla njenganamhlanje. Ndive omnye umakhulu esisho into yokubana kudala ngelaa xesha labo ibhetri kwakufuneka into yokubana balibeke elangeni kwenzela into yokubana xa kufika iindaba zokuqala zifikele zikhala phezulu iwayelesi. Ngoku abantu bayakwazi into yokubana bamemele iradio eTV-ni nako-SABC Plus. Ndiyafuna uqonda into yokubana yonke le nto nina naniyenza kanjani ngelaa xesha kuba zonke iindaba ezazitshotshentla zisiziphakelwa nini kwakunjani ngelaa xesha nanisebenzisa ntoni? Kholosa ngoku umuntu omtsha kuba senisebenzisa ubuxhakaxhaka banamhlanje ikhompyutha izawuba ngathi ndibalisa intsomi emini. Ngala maxesha ethu iindaba sasizifumana ngelayini yasepost office, sizifumana ngetelex. Khangela itelex yakho for indaba zika-11 ifika le telex ke yayibhalwa ngolwimi olunye isiBhulu iAfrikaans. Ngoko ke yayimfuneko into kokuba xa usiza kweli cala ekusasazeni ube nayo noko ingcambu yeAfrikaans ukwenzela uba ungasokoli ekutolikeni ezi ndaba. Ndiza kwenzela umzekelo uxhego lam kule nto yeAfrikaans kuthethwa ngezimemo apha. Athi uxhego lam isentence ithi Helet die uitnodigings van die hand afgewees. Uxhego lam nako esiyemoyeni etolika yena hayi baye bezithe mpa ngezandla izimemo.
kanti isentence ayitsho, ithi bazikhabile izimemo. Ndizama ukuthi ke zazifika njalo ke indaba. Uyabona ke i-telex yayinengxaki. Kubekho amaxesha ongasebenzi apha e-SABC. Kufuneka izindaba ziyolandwa edolophini e-post office, kwilayini yase-post office. Zizawufika ke late ngamanye amaxesha, ungasekho chance uyawutolika uguqula. Kufuneka uthathe le telex ye-Afrikaans uyozifunda directly from i-Afrikaans into esiXhoseni emoyeni. Uyabona ke uzawuqhwalela usiya ke apho ufunda i-Afrikaans but uyifunda ngesiXhosa. Yonke ke lento yobuxhakaxhaka babuxhomekeka kwezi kwakho amadoda azinjineli zasezipalini ze-FM. Umazomoya ihamba ngezo ndlela ke zinjalo. Kungekho lento ukwazi ubana ngoku ndifumana SABC Plus efonini. Kwakuxhomekeka kweza pali. Uyabona naxa ungena ngaserhini kukho ipali kuthiwa kuse-FME. Ezo pali zinjalo ke sasisebenza ngazo. Ezinye zisezintabeni. Funeka kuyonyuka indaba ziyokhenikwa, ziyolungiswa undonakele. Kwakunjalo ke, and sasingatype kwikhompyutha, sasisebenzisa i-typewriter. Xhole oku ngathi uxhola inkukhu ngeminwe emibini kuba sasingena typing sonke. But mostly kwakudla ngothathwa abantu abangootishara. Kuba ke ootishara beqonda ukuba ngabantu abakwazi ukuphefumlela ulwazi ebantwini. Kwakunjalo ke ngamaxesha ethu. And number 2, ukufunda kwethu indaba wawusenza ikopi zibe mbini. Inye ikopi eyakho, enye ye-ops guy, laa mntu usemaqhosheni. Ujonge ke laa mntu usemaqhosheni, akajonga ngakufunda kwakho, ujonge nokokuba utolike rayithi na. Awuthethi into engekhoyo na. Ububhudile uthethe into engekhoyo uzawuva sekubiza. Uyimakishile ibhulethini yakho uba ubhudile apha. Uzayostage ke wena. Yho. Hayi. Kwakunjalo ke kudala. Hey, xa uyibalisa nyhani into yakudala tata iba ngathi ubalisa intsomu. Kuba xa uzawunyukela ude ufikelele nasentabeni uzama ukuqhagamshelana nale FM nayo le wireless. Kodwa namhlanje indlela izinto ezilula ngakhona ndivele ndithi qoko ndingene ku-SABC Plus ndiyifumane umhlobo wenene FM ikhale i-wireless. Nconde wonke umuntu xa kuthiwa tata ufikile lubisi uthi yho uvelathi yho yingqwela ke leya. Ucinga uba yintoni lena tata uLubisi wathi wayityala kwiingcambu zentliziyo zoMzantsi Afrika? Xa uthetha ngoku abantu basaliva ilizwi lakho, noba uyathetha nje noba usemall noba uphi, abantu basaliva ilizwi lakho? Hayi, abaliva ngolu hlobo lonto okokuba umntu ondibonileyo andazi mhlawumbe emall apho uyamva umntu esithi xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise. Kuba indlela ebendivula ngayo xa ndizawufunda indaba. Unqonqozisa into yokokuba abantu abalihoyi ixesha. Ngokuyishumayela le nto, ngokuxabisa ixesha, liza kuxabisa nalo ixesha. Uthi uba umntu une-appointment, ucaba uzawufika 10 minutes, 5 minutes late, akalixabisanga ke lo ixesha. Olixabisileyo ixesha, i-appointment uba ingo-10:30, uyawufika ngo-15:15. Kubalulekile ukulixabisa ixesha kuba xa uliphosile izinto zihamba ngendlela engatshongo khona. Uphazamisana neprogram elandelayo ngokufika kwakho late. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise. Oh, wasibuyisele emva. Abanye bethu ke sasisebancinci ngelo xesha ungazi noba kwenzeka ntoni, kodwa into wawuyiva kwi-wireless nguxabisa ixesha, nalo ixesha likuxabisa. Entlondlolo apho umntu sasisazi into yokubana ungumntu ngabantu, wasivuselele iinkumbulo. Ndiyaqiniseka into yokubana nababukeli bethu xa bejonga bayakhumbula into yokubana yeyi kwakumnandi ngeliya xesha. Tata, njengoko usinikeza imbali ngethuba wawusebenza kumhlobo
umhlobo wenene FM. Naphantsi ke mhlawumbe apho nanifuneke nitranslate live on air, nitranslator ukusukela kwi-Afrikaans ukuya esiXhoseni. Senditsho zininzi tata okanye maninzi amava othe wabe kanti unawo ukususela kwezamini. Ungathi mhlawumbe amava wakho usebenza kwithotholo ingaba aye abe kanti akuvundlisa njani uze ube ngulo mntu unguye ube mdala. Into sathi lena into iseyingqilikithi, iseludondolo endibambele ngayo. Kholosa uyabona ngala maxesha kudala ngoku sekukho nina ezindabeni umuntu ahambe ngaloo line yendaba kube kuphelile, kube kwaba kwa-program abenze i-breakfast nentoni. Ngokuya kwakudala xa uqeshwa apha e-SABC wawuqeshwa le iindidi ezintathu. 1 wawuba yi-announcer, 2 ube yi-producer, 3 ube yi-news reader. Mamela ke ubukwazi ukuthi uphume ezindabeni kufuneka uphume uye kwa-program uyorekhoda i-program because sasenza nee-programs ngoku ungumsasazi wendaba. Uphinde kwakhona uzawufuneka uyoproduce ibali okanye ubhale ibali le nto idrama. So sasi-versatile ngolo hlobo ke ngokwakudala. Iingqondo zethu zaloleka ngolo hlobo kuba nangoku ubundithatha undifake eprogramini andizuba nangqampu pha, ndiyayazi into efuneka ndiyenzile eprogramini, ndiyakwazi nomculo endiza kuwukhetha othandwa ngumntu wasekhaya. So kwakunjalo ke ngokwakudala. Ndizama ukuthi ke mntasekhaya nangoku uba ndibizwa kweli cala awundizuthi undilengile kwaprogram, ndizawukwazi ungena eprogramini xa ufuna ndenze iprogram. Ubuthi mandize ezindabeni ndizawuzama nalapho nditekete ndibheka phambili. Sasenza nje yonke into manditsho. Xa ujonga Yasilola ke ingqondo loo nto. Usathetha Nconde ngokuloleka ingqondo. Xa ujonga intatheli zanamhlanje ngokwendlela eziqhuba ngayo kuba kuyabonakala into yokubana luba ninzi uxanduva kwakunye noxinzelelo lwengqondo. Ufumanisa into yokubana umntu akasakwazi ukwenza umsebenzi wakhe ngenxa into yobana kaloku kuyaphithizelwa, umntu angakwazi nokungcabalaza. Uyatsho wena into yokubana amava wenu anilola ingqondo. Xa ujonga intatheli zanamhlanje kuphi apho bona into yokubana hayi kuyasilela abafani nendlela sasiqhuba ngayo thina, kwaye mhlawumbe indlela yokukhuthaza ungathini? Ndingathi nje ayintatheli zona i-field reporters ziyazama kakhulu kangangoko zinakho, zenza kakuhle. But yabona ndingumntu omamela ngendlebe ehlaba amadlala umthetho wam. Kuba wes ke xa ndimamele umntu efunda ibulletin yesiXhosa, ngenye ixesha kukho impazamo apha ngakumbi kwi-translation zethu zakwabulletin. Le nto yokutranslate, le nto kuthiwa yi-literal translation, amntu angatranslate ngokolu hlobo kuncokolwa ngalo nale ndlela abantu bazayiva ngayo into. Thina sixa sitranslator kusithiwe mhlawumbi kusweleke abantu abahlanu from one family, sithi thina namhlanje kusweleke abantu abahlanu bosapho olunye. Kanti xa sincokola phaa emakhaya ndizawuthi mna foneni kusweleke abantu abahlanu bomzi omnye. Uyayiva le nto umzekelo ndikuthethayo? Uyanimamela Kholos? Ndikuva kakuhle tata, kwaye ndifunda lukhulu nam njengentatheli. Uthatha usapho. Ndifunda lukhulu tata, ndifunda lukhulu. Uyabona ke uthatha la family kuba ifamily lusapho. Ufamily lusapho. Kanti thina phaa ngokwasemakhaya mfondini kutshabe abantu abahlanu bomzi omnye ngengozi yemoto. Into ithethe ngingqini leyo, kodwa ngoku xa uze embokweni uyaguqula ikhasi. Ndikuva kakuhle tatam. Kakudla ngothiwa ke kuthi
Ndikuva kakuhle Nqonde, Isebenzisa ndikuva ubunakho. kakuhle Khawuta. Le ndlela into imameleka ngayo nencokolwa ngayo ekuhlaleni. Injalo. Namhlanje Ayikho rongo into yokuthi kusweleke bosapho lunye. kutsho ukuthi yakuhlukumeza noba wayiva ngenye imini waqonda uba kowu bayayilahla ke ngoku. Namhlanje sive ngempukane ezilihlaza ukuba uzawuthetha embokweni kumhlobo wenene utsho into yokubana xabisa ixesha nalo ixesha lixabise. Cela usirhobisele ngayo yonke loo nto. Ingaba ukulungele, uziva njani ngayo yonke loo nto? Zikhona nje ubunevasana obuthile uba kaloku ndagqibela 15 years ago. Kodwa ke kuzawuvakala uba ungena ikwekwe andoyiki ngakoyikiswa. Ndiredi na for nawe kuba kungathi kuthe uzawunqakula nalapha eTVini. Beka indlebe. Ngoko ke tata ucinga uba mhlawumbe yintoni eyona nto abayilindele kakhulu abaphulaphuli bomhlobo wenene FM? Abathini abayilindele kakhulu? Ewe, njengoko beza kuva kuba ndibonile nee-comments zitsho phambili. Hayi ndiqinisekile into abayilindeleyo kukuva ukufundwa kwesiXhosa sasemaXhoseni. Kuba kaloku ngoku yazi ixhala lam ndikhe ndibe nexhala ndiqonde abantu bofunda isiXhosa bazahambe baphele kuba ngoku ingathi umuntu othetha isiXhosa ngumkanja ngokwale mihla namhlanje. Kuba uyawubona abadlezanana apha ezimall ekhumsha nosana lwakhe eliqingayo oluna-5 akusathethwa siXhosa, bayakhumsha pitilize umakoti ezama ukukhumsha uba umntana uyakhumsha esikolweni. Kanti ke bekunoba bhetere ukuthi xa fike ekhaya khe kuncokola isiXhosa esi. Ndihamba nawe Manyawuza. Hayi tata, ndiyafuna ukuqonda into yokubana umzila nawe owufuna ukuwushiya kweli lezosasazo, into esawuthi nathi sikhumbule ngayo mhla sowulele kwelaa cala lingaphaya kwizwe lomoya uNongconde, ungathi mhlawumbe kumlisela nomthinjana nakwisizukulwana esisazawuza, ingaba mhlawumbe yintoni ongarhalela into yokubana siyikhumbule ngawe Nconde? Into endingarhalela ukukhunjulwa ngayo ngakumbi ngomsebenzi lo ndiwenzayo kukuba kuthiwe phakathi kwamagqala ayekhe alapha yayikhona into kaLubisi eyayingazifundi yayiziqeketha indaba. Kunjawunje into kaLubisi eyinesixhosa esisulungekileyo. Hayi isiXhosa nje sekwaito. IsiXhosa sekwaito. Tata uyandigqiba ndisemoyeni. Tata, iinombolo zethu sizikhuphile kubabukeli sathi mabenze bafowune. Ngenene nangenyaniso ukhona umuntu othe wabe kanti uyasifonela apha enkqubeni. Nguye uNtombekhaya. Ntombekhaya, masikubulise sikwamkele mama enkqubeni. Mandibulise naMkholosa, ndibulise nakuBrafix. Brafix, ndiyathemba into yokubana uyamvuma uNtombekhaya. Ndiyabulisa nam Ntombi. Ndiyamva kakuhle Kholosa. Mama uNtombekhaya, nanku utata ufikile. Ingaba mhlawumbe akhona amazwi ofuna ukuwadlulisa kuye? Kholosa, zininzi into enozithetha ngoBrafix, zininzi into enozitsho kuBrafix, kodwa eyona ibalulekileyo nguEnkosi. Ndibulela amava, ndibulela iimfundiso zakhe. Sikule ndawo sikuyo nje namhlanje, ndikule ndawo ndikuyo nje, ndafikela kuye phaa kumhlobo wenene FM. Ngusihlalo. Nguye kanye Brafix.
ndafikela kuye phaya emhlobo Tyhini wenene FM Bafundini. ezindabeni ndinqwanqwadwe nguye, ndiqeqeshwe nguye, ndifundiswe nguye, yonke into endiyaziyo nguye osisithandi nabanye, kodwa ke ngumntu ophambili kolo qeqesho naloo mfundiso yam. Into ayithandayo ithetha athi xabisa ixesha ukuze ixesha nalo likuxabise. Loo nto leyo ifundisa into ezininzi ebomini, into yokubana xa uzilungiselele, xa uyithe wathatha ixesha wayenza umsebenzi ngendlela kwangexesha, izinto zakho zizawukwazi ukuphumelela, zizawukwazi ukuthi uye neproduct eyiyo emoyeni kuba kaloku uthathe ixesha, wenza izinto ngexesha, wacokisa. Ndiyabulela kakhulu uBrafix ngento yonke. Nkosi Ntombi, bulela mna mntakwethu. Nkosi Ntombi, bulela mna mntakwethu. Bulela mna mntakwethu ngaloo mazwi. Nkosi Sister. Oh mani, masibambe ngazibini nakuwe mama uNtombekhaya Nkwenkwezi. Asaphokoka tata amazwi avuyisana nawe kuba kaloku uye waqhuqha ingqondo, waqiqisa umlisela nomthinjana welizwe lethu bazidla ngesixhosa kuba kaloku ndiyaqonda into yokubana isixhosa sidlala indima kakhulu ebalulekileyo ekulondolozeni imbali nenkcubeko yethu. Xa sizayiqwela siyiqongqothe tata wam, ndiyafuna into yokubana uphose amazwi kubabukeli bethu bathe qolo bekwazi into yokubana bangathethe sisixhosa sekwaito uthetha ngaso kodwa bazidle ngobubona kuba kaloku ngenene isixhosa sibeka ukutya etafileni. Kholosa nekhaba lakho neteam yonke yase-SABC News. Mandinothulela umnqwazi bantwana bam ukuthi nibe nisayibambile ngolu hlobo niyibambe ngalo ukuza kuthi ga kulo 75 years. Ningatyhafi, ningadinwa, nizingise. Ndikuvile usithi intsengwanekazi yantyontyelwa. Abanye bazawuntyontyela, abanye bathethe into ezikhubekisayo. Kodwa loo nto ayithethi into yokokuba tyhafa endleleni uphume efolweni. Ithetha ukuba lungisa loo nto elo khwiniba kuthethwa ngalo, uthi continue nomsebenzi wakho because umsebenzi wenu awunganganto. Oh makhulu tata, uthethe kwavokotheka. Siyabulela kakhulu ngokwenza idinga kunye nathi usirhabulise ngolwazi endiqinisekile into yokubana funeke sigrumbe silifumane phaa phantsi komgodi kuba olu lwazi tata wam yigolide. Ngaphambi kokuba ndikukhulule ndiyakufuna nje ukukunikeza noba yi-30 seconds njengoko uzawufunda indaba ngentsimbi yokuqala. Nathi apha e-SABC Lihaye siza kuthabatha uzifunda ezo ndaba. Nje i-30 seconds usiphe nje inqaku eliphala phambili. Ngelishwa kule ndawo ndikuyo akukho zindaba apha. No, indaba mayibe lodliwano ndlebe nam nawe ke ndiyakuphe lo nqaku. Kodwa ke bendilivile inqaku eliphambili phambi kusasa ukuthi urhulumente uthi akukho ngozi irhubuluzayo yakubhukuqwa kwambuso kweli. Lilonke ukhuseleko lweli lizwe lungunkonka, akho koyika. Yo, atshone emqaleni inhliziyo yam ndayiva ithi gumbu ngenene nangenyaniso ichumisekile. Enkosi kakhulu tata, masibambe ngazibini ingconde ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana ibulletin yakho namhlanje izawuhamba ngempumelelo. Masibambe ngazibini, ube nosuku olumnandi. Siyakuthanda apha e-SABC Lihaye. Kubulela mna Kholosa nakwitimu yakho ngamana. Right, mbukeli we-SABC Lihaye, lowo ke besidlana indlebe nayo liqala umakhwekhwetha kwezo sasazo kwiindaba zesixhosa zomhlobo wenene FM. Nguye kaloku uNconde, utata uFikile Lubisi.
Indaba zoqoqosho, irand ithengiswa nge-17.89 xa ithelekiswa nedola yaseMelika, ibe 23.95 cents kwiponti yaseBritani, i-20.73 kwi-euro. Sijonga izimbiwa, igolide ihamba nge-$3,329, ze iplatinum ihambe nge-$1,411 i-ounce. Ogama ioli ekrwada yakwa-Brent ibiza i-$68.69 umphanda. Ngelunqaku ziphele apha ezindaba, ukuzisonga izindaba nali kwakhona inqaku ebeliphambili kuzo. Umongameli webhanka yehlabathi uthi iAfrika inayo yonke imibele yokuhlangabezana neemfuno zayo zamandla. Ayike ziphelele apha ezindaba. Kwindaba zomhlobo neNFM ndingufikile kaLubisi. Sizabuya nezintsha ngo-2 mhlobam. Sibambe ngazibini kwiqala nomakhwekhwetha setha ngaye kaloku Nqonde ukhawuta ufikile kaLubisi efunda ke mbukeli indaba bezitshotshe ntla kwinqaku lokuqala ngentsimbi yokuqala pha kumhlobo wenene FM.